Felly, dyma ni ar y pen y garth. Dyna yr olygfa dros i'r Fyny, yr afon Taf yn y gwaelod y sgrin. Dyna Tafswell, clwb rygbi. Mae Gwyntog, dyna'r y môr. Ac yr afon Taf yr A470. A dyma teulu ni! Hyrri! Dyna'r y mam pwy mynd fyny y Bryn. A Sy'n mynd fyny y Bryn. Ac yn bron barod i mynd lawr y mynydd. Ie, lle? O, sori, dwi'n anghofio un arall. Pwy o'na? Cadw llygaid ar fo. Pwy wedi dringo fyny y mynydd ben y hun heb help? Pwy dim yn mynd ar yr ysgwydd, mam na dad? Wel, dim mae'n caled edys? Oes. Ti'n blino? Ti eisiau cael cysgu yma? Ti'n mynd i cysgu yn y gwair, lle? Mae'n syniad gret, fi'n meddwl. Ond cofio, rhaid ni mynd nôl lawr y Bryn cyn amser cinio, achos da ni cael cinio ti Sy'n yn y gwaelod y garth. Iawn? Neu ti eisiau aros yma a cysgu ar y sgarff? Ti'n crynu? Dyna'r olygfa nôl i mam ar Loti. Sori, rhaid fi jyst gorffen mynd rownd. Beth arall da ni weld? Lyfyrnog, ynys at Lyfyrnog. A Western. Dyna Lloegr dros yna troops. Dyna Daw Cornyn, Barry. Cwbl o pobl eraill. A reit nôl rownd i Morris a Caerphilly. A dyma ni, dwi'n balch iawn o teulu ni. Mae'n 6 mis Mai 2012. Hwyl fawr troops.